Jel. Pagod ka. Jel. Pagod ka. Pagod ka na, boy. Mukha lang hindi ka kayaan, pero Yes. Ganda, oh. Ayan. Kailangan tumalon, Jel. Tara. Jel, bagal yung pacing mo. Charot. Ayun lang, hindi na siya kita. Ayun. Ano sabi mo, Jel? okay. Ulitin ba natin to? Ulitin. Every Saturday? Tapos mga inasal pagtapos. Yeah. Ayan, Jel. Pangalawang lap. Lap. Lapit na tayo mag-collapse. Charot. 6:30, tama. Ayan. Ganyang mindset. Last laps. Kasi punta ano tayo, walk lang. Yes. So second, Brisk sa jogging. Last lap.